Nniɣ kan yiwet n lḥaǧa. Ad d-ɛawdeɣ tanemmirt i l'association Tiɣilt, i taddart n Lemṣella i d-ibedden am yiwen urgaz, am yiwen umdan ar waya. Ad cekkreɣ akk imdukal-iw n waẓur, yeɛni les artistes yellan dagi nekkat, neɣ mes compagnons de lutte pour le combat pour la Kabylie.